nagtaenga na pakumbabukan niya. Emi jay krus yag na intek na gabukan niya. Malaksid paiken kuana awanti daduma ni Jesus ti sungbat amin ngarigrigat malaksid paiken kuana awanti daduma amuk adut salutsud taunet ti panunot mo resulta ti dismayam talna di mabirukan kaputi na palabas nga di mo malipatan ngem may salang ti ibaga ni Jesus ti sungbat ni Jesus ti sungbat amin nga rigrigat malaksid paiken kuana awanti daduma ni Jesus ti sungbat amin nga rigrigat malaksid paiken kuana awanti daduma amuk nga dati bantay kasla di makalayan amuk nasib nga tangatang mo kasla nga di aginit no bilang man madimam mo ti sao ti Dios puno ket nulok tam tapusum ipakita ni Jesus ni Jesus ti sungbat amin nga rigrigat malaksid paiken kuana awanti daduma ni Jesus ti sungbat amin nga rigrigat malaksid paiken kuana awanti daduma.
panagayat ti Diyos, jak pulos sa marupot, inaldaw marikrik nakti inak panagbiat, umaiman ti todo, talgawin no bagyo, dintuag balbali ti Apo. Nagimbag, yagserbi ti Diyos sa naayan, naragsak, uray kasanuman panagbiyak, sa dinuman napapanak, sa dinuman napagnaak, Espiritong kanayo na sumipsibay kanya, isugmang tetipig sa talnaken diliw-liwa, lumabay dakes sa rigna. Nagimbang, yagserbi ti Diyos sa naayan, naragsak, uray kasanuman panagbiyak. Nagimbang, yagserbi ti Diyos sa naayan, naragsak, uray kasanuman panagbiyak. Nagimbang, yagserbi ti Diyos sa naayan, naragsak, uray kasanuman panagbiyak, uray kasanuman panagbiyak, uray kasanuman panagbiyak, uray kasanuman panagbiyak.
kasken ka na Diyos. Awanen sa bali, sikalan tirumber, pagsertian ken dayawen. Garot ita nagserbiya, idaton ko ken kaday tuibya, natuyat itaw sa rena, upwam day tuy pusok panulog ken kararwak wen sikalaen tinak day dayawen. Iday-dayaw ka Jesus, itiamin to'y pusok, awan ti kasken ka nga Diyos. Awanen sa bali, sikalaen tirumber, kapagseryan ken dayawen. Iday-dayaw ka Jesus, itiamin to'y pusok, awan ti kasken ka nga Diyos. Awanen sa bali, sikalaen tirumber, apagserbian ken dayawen. Awanen sa bali, sikalaen tirumber, apagserbian ken dayawen. Apagserbian ken dayawen. Apagserbian ken dayawen. Japon ka sa bulan ti balito, ken mansyon na pagyanan ito'y daga. Japon tari gagayan kinabak na, sipot na ang wag ti apon at ito'y biyag ko. Bayaan no adu ti problema, bayaan umayawan takyang napunta, bayaan no adu tuyaw dita. Amok di nagbaybayaan naman swa, Uray di maitan o nagan ko, ken awan gagayen nga nangagato. Uray awan corona ken dayaw dito'y daga, ngem ito'y gloria uray balangat ko. Bayaan no ako ti problema, bayaan uray awan dakkel nga kwarta, bayaan no
ambo di nagbaybayan nga marswan. Saan na kun kasla idi ununa na binalbaliwana kunti Dios Ama madi kayaten nga agsubliti dati tirwangan na isira kun pay idi irugi kun makipagnaken ni Kristo tumaray nga makilumbat pagka-Kristiyano pabilgen na kan kanayo lumardarang kasla apoy nga kanayo agayos ka kanyak nga kasladano tapno matulungan dagi jay agrigriga ket amin nga kasip ngetan masilawan adu ti bantay nga kalkalay ate karayan nga nauneg lang languye ti Diablo isut kalkalabane ngem awan tulos iti pagdanagap kaputa adani Jesus isut kadwa nga isulaeng iti pagsanggira ket agbalbaligiya kadaragsa ket dagiti angheles mo agpalakpak ta tinagan mo Jesus maitan-o pabilgen nakakan kanayo tumardarang kasla apoy nga kanayo agayos ka kanyak nga kasladanon tapno matulungan dagi jay agrigriga ket amin nga kasip ngetan masilawan ket amin nga kasip ngetan masilawan idi agis eskwela nagaduti kuwatak inteda tatangken inang emjak amut pangigastua inusar ku ti barbar kada ininom ken salsala tinggana nga nabartek dakit awanen
nga naisagmak nangalaak ti problema. Unak no awan namnamak nga masulbar ti problema. Kem ti Dios nagsangita kararagput ng egana. Nagserbiak iti Apo pinakawan at pasuko, pinalbaliwan at biyagko ket permiti ragsakko. Intuloy ko ti eskwelak dananang kentatang nakaragragsak. Agyam-yaman dati Apo ingganat naturpus ko. Gagayem ko nga agis eskwela awan may teti barbarkada. Segunti na padasap kitda kayut balbalakada. Gagayem ko nga agis eskwela awan may teti barbarkada. Segunti na padasap kitda kayut balbalakada. Ikapay na umagayen, ita ka malingaan aramiden, apay nga di ka makonsensya, inal daw nga agbasbasul ka, agpanpanunot kan-an, sakbay nga kam tipod no nga pakaragsaka. Kunam nga sika ket Kristiyano, ngem ti biag mo na punot gulo, panagbalbaliw met tinapanunot mo, ngem di mo amuno kasano. Nalakalang day tagayen, ipapumbabam day tabagin, Nesus ti asid kam, tsikayat mo ket maalam, ket abiyag mo mabalbaliwan. Agpanpan
Tibiyag dito'y lubong agpatingga. Saan ang mabayag mapukaw da? Ngemijay gloria ket yagag nanayo. Madamdamay sunto ti pagtaenga. Di ka maupay, di ka agsano. Amok na ragsak di pagtungpala. Agtuloy ka ken Jesu-Kristo. Dati gungunam agururay ken ka. Di ka maupay no dagiti gagayem mo. Upayem ken bayan da ka. Ngem ti Dios kunana di kam tubayan. Ay wanang kaingganat panupala. Di ka maupay, di ka agsano. Amok na ragsak di pagtungpala. Agtuloy ka ken Jesu-Kristo. Dati gungunam agururay ken ka. Ragsakem ket ti panagserbi. Ketong palen ti bilin ni Kristo. Taas si degem ti yaay na. Nga mga lakadagiti iglesia na. Di ka maupay, di ka agsano. Amok na ragsak di pagtungpala. Agtuloy ka ken Jesu-Kristo. Dati gungunam agururay ken ka. Di ka maupay, di ka agsano. Amok na ragsak di pagtungpala. Agtuloy ka ken Jesu-Kristo. Dati gungunam agururay ken ka.
ay
Adatana ngajak kamu, adat lugar ngajak na panang, ngemti maysa ngamukunan, nga ni Jesus isut ada dito'y puso, ti Diyos pudno unay, ti Diyos pudno marikrik na dito'y puso, ti ayat na dakkel unay, ti Diyos pudno marikrik na dito'y puso, ti Diyos pudno unay, ti Diyos pudno marikrik na dito'y puso, ti ayat na dakkel unay, ti Diyos pudno marikrik na dito'y puso, ti Diyos pudno marikrik na dito'y puso. Jesus na imbag ka, Jesus na imbag ka unay, awan pagbut nga naadaak kita presensya. Jesus na imbag ka, Jesus na imbag ka unay, agyaman ak Jesus iti amin apitik ti puso. Manakabalin ka unay, awan pagbut nga naadaak kita presensya. Manakabalin ka unay, agyaman ak Jesus iti amin apitik ti puso. Inik ka nakibiyag ko, isa umang silaw kanya, inik ka nak espiritu, kenam na mati inaldaw, inik ka nakitalge, ti kararwak na pluwantan na, sikat mangipapaay, amin ama sa puko, Jesus na imbag ka, Jesus na imbag ka unay, awan pagbut nga taadaak kita presensya. Jesus na imbag ka, Jesus na imbag ka unay, agyaman ak Jesus iti amin apitik ti puso, agyaman ak Jesus iti amin apitik ti puso. Wanyan na nagpintas day di lugaran na kana, lugaran na kaskas daaw a syudad. Sakbay nga nakagtengak kidiyad da simabat nga ranyang, nga isuti sinursurot ko alawag. Tapnon makita ti
pagnaat. When pudno anang mayan, adu kita ti makaparagsak. Ken dagiti tumatayag, niliwliwad akong bayat, iti panagnak, kinankantanda. Umilgilap nga balitok, pageses manday tuy puso, gandat day tuy nakimkit na dalos. Kas may sang karneros, sagsap-sapul na lang tungaruot, pinsapulan natay na dalos nga ubod. Kasat pa nagserbi kenya po Diyos, when pudno anang maya, adu kita ti makaparagsak. Ken dagiti tumatayan, niliwliwad akong bayat, iti panagnak, kinankantanda. When pudno anang maya, adu kita ti makaparagsak. Ken dagiti tumatayan, niliwliwad akong bayat, iti panagnak, kinankantanda. Kinankantanda. Iti panagmaymaysa, at ayo a lugar nakadano na, jak man maawatan to'y rikna, luluwak agarubos, jak amuti papana. Sa tino di ayan ko, Diyos ko, tulungan na. Nasipngit na dalan ko, umay mukat silawan, tapno jak may aw-awan. O ako, agyan
iti araraw ko, di nakbaybayan nga anak mo, iyadayon na sulisog iti biyak ko. O ako agyaman na pudno itirikat man wenno namay adda ka nga magtartarabay. O ako pakawanan na kadagiti nakurangan, agyaman na o ako iti ayat mo nga di agsardan. Agyaman na ako apo iti ayat mo nga di agsardan. Pamatiken ayan kapapatgan, isuti pasapulan, intay ngarud aywanan, tanusika binaybay ang biyag mutay nakaay-ay-ay. Pamatiken ayat kapapatgan, pamati kapapatgan, isuti kang runaan, katno sika binaybayam, biyag mutay nakaay-ay-ay. Pamatiken ayat kapapatgan, intay ngarud aywanan sa limet metan. May sanga kabsat ti inak na kita, as daunay kinarekta na nga agserbi ti na marswa, ngem dimten ti padas suot ti panagbiag na, bigla na limamiis ti pamati na. Pamati kapapatgan, isuti kang runaan, katno sika binaybayam, biyag mutay nakaay-ay-ay. Pamatiken ayat kapapatgan, intay ngarud aywanan sa limet matan. Katday di kapsat nga limamiis ti pamati na, at dati nasabat na pastor nga narekta, binagbagan na sana itararagan, bigla nga nagsubli kinarekta na. Pamati kapapatgan, isuti kang runaan, katno sika binaybayam, biyag mutay nakaay-ay-ay. Pamati
ngem ti kariti Diyos si bibiyagawan ingana sapten namin kasapulan ti anak na kituna na anak at kamatalik kalata adarak sa kalpasan panagsagapan nito nga inak agpanpanunot kariti Diyos saan ko amarukot awan gaput rason ti inak panagsanod panagtaliken ti panagtulog ngem ti kariti Diyos si bibiyagawan ingana sapten namin kasapulan ti anak na ket kuna na anak at kamatalik kalata adarak sa kalpasan panagsagaban si bibiyagawan ingana sapten namin kasapulan ti anak na ket kuna na anak ang kamatalik kalata adarak sa kalpasan panagsagaban ngem ti kariti Diyos si bibiyagawan ingana sapten namin kasapulan ti anak na ket kuna na anak at kamatalik kalata adarak sa kalpasan panagsagaban adarak sa kalpasan panagsagaban adarak sa kalpasan panagsagaban sadya'y pangukuman at dantut panagsendaay kadagiti managbasol at sangit dagapo tadi mula imbaga ni Jesus di mula imbaga kaniya ni Jesus nga isut aya inaldaw masabat na among met anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus may sa pamalakan undas mangyaside kadagiti managbaso wapo na ipadamagyo kadagiti tao ani Jesus ti mangin salakan di mula imbaga kaniya ni Jesus nga isut aya inaldaw masabat na among met anapukawa ngam
paminsan na umay ti Domingo. Awanen day direktam ken ayat mo, kamang ibingay ti ayat iti Apo. Binay ang nga naglabas iti tiyempo, ti talentong nga inted na impupot mo. Agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka, tarika kay nangabiyag mo maisimpa. Isublim day di damo nga ayat mo, rumekta ka nga agserbi iti Apo. Nalipatan ka din kapsa ididamo, napalalo unay ti sangsangit mo. Katin ka rin ti sawana iti Apo, nga agserbi ka ingganat kung palbiag mo. Agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka, tarika kay nabiyag mo maisimpa. Isublim day di damo nga ayat mo, rumekta ka nga agserbi iti Apo. Agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka, tarika kay nangabiyag mo maisimpa. Isublim day di damo nga ayat mo, rumekta ka nga agserbi iti Apo. Rumekta ka nga agserbi iti Apo.
ada